Plesteran. Saya juga tahu, cuma kenapa belum selesai? Iya, soalnya kan diplester dulu, ntar baru ditempelin ubinnya. Kan saya bilang pokoknya saya nggak mau tahu, besok sebelum matahari terbit harus sudah selesai. Wow, kayak di dongeng-dongeng ya, apa Nyi Ronggeng ya? Apa? Roro Jonggrang. Nyi Roro Jonggrang. Ya kan saya udah kasih duit 200 juta buat Bang Mali, kok sampai sekarang belum Wah, selesai sih? 200 juta. 200 juta beli gorengan aja susah banget. Bohongan aja gede. Lu kalau mau ngambil ntar, jangan sekarang. Soalnya begininya, biaya ini kurang, Nyonya. Nggak cukup. Terus sekarang kenapa baru selesai ini, Tok? Padahal saya kan pengen makan golfnya harus selesai cepat-cepat. Terus kolam renangnya, saya kan juga pengen berenang, saya nggak mau tahu, pokoknya harus selesai. Iya, kalau tanahnya 3 hektar, tanahnya sejepit begini mana cukup. Saya nggak mau tahu. Saya udah Cukup, kasih duit cukup, 200 bikin. juta, pokoknya harus selesai. Saya nggak mau tahu. Suruh dia aja bikin. Kalau berenang bikin seember gitu. Mau ikan emas apa? Ya sekarang gini, biayanya kekurangan ini diselesaikan dulu, nanti saya beliin bahannya, Nyonya. Nggak Begini. bisa, pokoknya harus cukup. Ini ada yang ketelak nih, paku nih. Bang Mali, dia siapa, Bang? Nah, ini pegawai baru, Nyonya. Ganteng juga, tapi kenapa ngomongnya begitu? Kamu hamil? Hamil? Gua hajar mampus lu. Nganga, dibersihin dulu tenggorokannya. Nganga, nganga, nganga. Ini pegawai baru. Dia dari Jawa, saya bawa kemari. Oke juga, mukanya mirip Doni Kesuma. Ya, Nyonya nggak adil kalau begitu dong. Pokoknya saya nggak mau tahu, dia terlalu oke buat jadi tukang bangunan. Kamu mau nggak bantu-bantu saya? Lu disuruh jadi kuli bangunan, mau? Jadi tukang kuli bangunan, mau? Daripada tukang bangunan, mendingan bangunin saya tiap pagi. Saya aja deh, saya aja deh. Bukan itu. Apa gini-gini? Maksudnya tiap pagi itu bersihin kamar saya, apa kerimbatin saya tiap hari. Bisa kan kerimbat kan? Tangannya, lihat tangannya. Oke juga. Banget, Bu, tangannya gede banget. Mami cari putar-putar kemana-mana sampai di laci-laci, kamu adanya di sini. Mi, ada cowok tuh, tuh. Dengerin. Lumayan buat Mami, Mami kan udah lama jadi janda. Lumayan. Dengerin, kamu nggak baca di koran-koran yang namanya anak-anak kecil kayak kamu itu diperkosa sama tukang bangunan. Hati-hati, jangan gaul di sini. Jangan begitu dong. Saya bangun-bangun tapi nggak pernah merkosa. Ini lagi apa-apaan ini, Pak? Mandor mana? Mandor, mandor, mandor. Saya, Bu. Ini bataku merah. Kemarin kan pesenannya bukan merah. Ya, Abu-abu monyet. Ya. Kalau abu-abu monyet begini, karena Ya, yang ini. abu-abu batanya nggak ada, mendingan bagaimana monyetnya Nah. tentuin. Abu-abunya udah tinggal beli monyetnya aja, Bu, gampang. Terus kan saya minta ini dindingnya semuanya gambar hati. Kenapa begini nih? Kenapa begini? Mai marahin nih. Udah. Adi, Adi. Kerja, kerja, kerja aja di luar sana. Sama Madi, lu bikin pendasi sono. Yang buat kolam bikin pendasi sono. Gali lubang Pendasi. buat ngungkul ibu. Udah siapa lagi? Pendasi bikin buat kolam renang. Cepetan, sono. Oh, yang di pojok situ. Iya. Mi lumayan Mi buat di kamar. Taruh di air pasir. Nah. Habis jangan tarik. Ya. Gimana ini? Katanya tukang bangunan berpengalaman. Bikin Bohong. jembatan San Francisco lah. Mana bukti mana? Oh, jadinya dia nggak kerja karena makan kue. Jamu. Makanya kalau dikasih uang yang banyak, kue. Jamu. Jamu. Kebalik kalau. Jamu. Kue, Bu, Bu, kue, Bu, kue, Bu, kue, Bu, kue, Bu. Jamu anti ngomel, ibu dari tadi ngomel-ngomel dulu. Ayo dong, Bu. Jadi ya, Pak. Dengerin. Iya, Bu. Ini saya nggak mau tahu. Besok jam 10 pagi mesti udah selesai semua ya. Ya mudah-mudahan sih, saya kira kalau hari besok saya nggak sanggup dah. Harus sama. Nanti ya, sabar dulu dah Nyonya. Jangan lupa. Jangan lupa. Saya kan nggak pernah ingkar apa sesuai perjanjian Nyonya. Saya selesaikan. Yang penting kalau hari ini harus selesai, saya kagak sanggup. Bu Jamul. Kalau minggu depan saya Jamu. Diabetes. ini dagang apa apa sih ini? Eh, bukan. Apalagi yang kurang? Hah? Ini kok pedes begini Nyonya? Eh, jamu apa nih? Itu jamu cabe makan tanaman. Ini lagi, Pak, ini lagi. Enak, enak, enak. Jamu, enak, enak, jamu. enak. Pilih orang-orang, pilih orang itu yang benar kerjanya yang benar ya. Nah, roti enak. Ya. Jamu, jamu. Beli jamu dapat helm. Ayo Bu, beli jamu dapat helm. Ini tukang jual berisik banget ya. Mau? Lu enggak laku lu. Kok gue nggak laku-laku? Kurang jampe kali lu. Gimana sih? Malunya bagian nyumpain mulu dikasih mana dia mana. Tadi. Tuh, tuh. Ya. Ngerti? Nah, Jamu, jamu. Pulang ya. Kata udah hati gua lu. Ya, jamu, jamu, jamu. Enggak, bisa Oh, iya. dikasih minum sebentar aja sedikit. Jamu, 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 jamu. enak Bang, enak. Enak kan? Suaranya jadi bagus ntar. Mulut gua manis asem pahit. Ah, rame rasanya kan jamu. Ibu mau coba jamu? Enggak. Saya mau rumah ini cepet jadi. Aduh. Jadi jumlahnya oh kurang lebih jadi 15.000. Jamu, jamu, jamu. Eh, jangan lari lu, jangan lari lu. Ayo, jangan sini. Itu minum jamu dong sayang. Kamu tahu nggak? Ini sari eceng gondok. Pantes getir. Ya Bu, jadinya dibayar ke kurang lebih 15.000. Apaan yang dibayar? Lah ini Jamu, makanan jamu, saya. Cuma jamu aja. jamu, jamu. Mas kencur. Kamu tahu ini apa? Sisa adukan semen. Gimana? Apa sih? A, B, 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 B. Lagi macul. Nah, ini. Mama ini lagi Mak Nur. Hah? Nah, lagi Mak Nur ada Intan melihat Mas Nur. Hah? Harta, harta. Intan berlian emas? No, ini nguping. Lu mimpi kali. Ini nguping. Bos, bos. Nah, no, mana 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 hartanya? Ada nun. Ada harta karun, Bos. Di mana? Di pojokan. Wah, Saya lagi gali tiba-tiba aku mau kerelet gitu. Banyak banget, Bos. Mana dia sekarang? Waduh. Eh, bukan ya. No. Ambil, ambil, ambil Nih, juga. tunggu, tunggu. Ini jangan-jangan di sini juga ada nih, Bos. Saya cari nih, Bos. Itu semen yang ada itu, Bang. Ah, ini nih, Bos, Bos. Nah. Oh, kayak beginian nih. Nih, nih, saya buka nih ya. Oh. Ini juga Tuh, Bos. Oh, kan? Oh, ini punya aku ya. Oh iya. Saya dapat sepatu emas. Lu main bola apa apa sih? Dapat sepatu emas. Ya, ini bagus nih. Sepatu emas. Wah, dibungkus lagi.